Kaja Kallase skandaalist on juba üle kuu aja möödas, et kas teie arvamus temast on kuidagi muutunud selle aja jooksul? Mitte oluliselt. Kas see on nagu pigem positiivne, negatiivne? Ma mõtlen, et tema kogemustega võiks nagu natuke targem juba olla, et mitte lasta tekkida sellisel jamal. Aga kas te seda peate õigeks, et ta ei astunud tagasi ikkagi? Jah. Ausalt suht kama nagu. Jah, kama 2, et väga vahet ei ole. See skandaal on nagu... I guess pole mingit paremat raamat leida, siis käib ka. Aga muidu arvamus Kaja Kallasest on ikka suht sama. Sama positiivne siis, ma ütlen. Pigem jah. Just, et iga skandaal üks hetk ikkagi vaibub, eriti kui me näeme, et see skandaal otseselt ei olnud seotud siis peaministriga, vaid tema lähikondlasega, siis otseselt ei näe nagu probleemi. Et te hindate seda otsust õigeks, et ta tagasi ei astunud? Võib küll öelda, jah. Ja isiklikult arvan küll nii, jah. Kas teie arvamus kuidagi on temast muutunud? On. Et kas see on läinud negatiivsemaks? Jah, Et, kõvasti kohe. Miks siis? No, mis te ise arvate? Kui ta on abielus sellise mehega, no ütleme niimoodi, kui niipidi vaadata, kes on teda petnud kogu aeg ja valetanud naisele, et tal ei ole mingit sidemeid Venemaal. Ja naine, see on ju petmine, eks ju. Ja naine ei võta mitte mingit asja ette, et temast lahku minna niisest mehest. Aga kas see otsus, et ta ikkagi selle surve peale tagasi ei astunud, et kas see on õige või vale? No mina ei tea, ma arvan, et seda natukene nagu surutud jälle peale oma sellest Reformierakonnast, ma arvan. Et ta ei astuks tagasi? Et aga kas Eesti maine kuidagi No teate, kui nii vaadata, siis eks igas riigis on niisuguseid skandaalikesi ja sinna ja tänna. Aga et peaminister, kes on võidelnud niimoodi Ukraina eest, siis läheb venelastega kaupa tegema. Ma ei usu, et ta ikka päris ei tea, kuidas ta siis elab niisuguse mehega, kes tal on siis suu sisse valetab, et millega tegeleb. Kas teie arvamus temast on kuidagi muutunud selle aja jooksul? Ma ei tea sellest midagi, ma ei jälgi meediat. Ei tea midagi? Ei. Aga kuidas te muidu peaministrisse suhtute? Ei suhtugi kuidagi. Et ei positiivne, ei negatiivne? Neutraalne. Mul puudub seisukoht selles suhtes. Selles mõttes negatiivne ta ei ole, positiivne ka ei ole, teeme niimoodi. Lihtsalt ma aktsepteerin seda kogu lugu. Aga peaministrina siis hindate, et ta on nagu hea peaminister olnud või halb või ka nagu neutraalne? Neutraalne. Aga see fakt, et ta pärast seda skandaali tagasi ei astunud, kas see on teie arvates õige või ta oleks pidanud tagasi astuma? Aga kas see asi kogu see lugu tundub natukene ajuvaba või? Miks pärast inimene peab vastutama oma mingi, isa või vanaisa või mehe või selle tegude eest? Öeldakse, et ta andis laenu oma mehele, kes siis selle eest Venemaal tegi investeeringuid. Aga laenu andmine, tema ei pruugi teadagi üldse, mis ju keegi teeb, eks ole. Et mis tema omast keegi teeb, ta ei pruugi üldse teadagi, on ju. Et miks ta peab vastutama teiste inimeste tegude eest? Ma sellest ei saa aru. Ma ei mõtle üldse asjadele niipidi. Et kas see arvamus oli varem juba positiivne või varem negatiivne? Kogu aeg positiivne. Et teie arvates see, et ta tagasi selle peale ei astunud, on õige käik? Arvan, et otseselt nagu selle skandaali peale ei ole nagu tarvilik tagasi astuda. Küll, aga ilmselt nagu kogu valitsus peaks nagu mõtlema natukene rohkem Eesti väärtuste peale. Ehk siis mul on tunne, et see on lihtsalt nagu selline tühipaljas kild seal juures. Aga küsimus on nagu palju suuremas, et mis see Eesti eesmärk üldse on. Ja selles mõttes ei ole nagu Kaja Kallas nagu kuidagi erilisem nagu ees või taga nagu võrreldes kogu ülejäänud valitsusega või ka opositsiooniga. Nad võiksid kõik kokku tulla ja mõtiskleda seda, et kuidas üldse Eesti peaks edasi minema. Et selles valguses nagu on see Kaja Kallas või Jüri Ratas või kes seal midagi on üksteisele midagi öelnud või pahasti või negatiivselt, et need asjad nagu ei ole lihtsalt nagu üldse nii olulised. Nii et personaalselt Kaja Kallasele ma pole nagu kunagi mõelnud, pigem ikkagi mõtleks nagu kogu nagu Eesti edasi minema. Okei, selge, aitäh teile. Et kas selle skandaali puhul on asi selles, et see on kuidagi üles puhutud
et või siis on see, et mingeid asju saab anda nii heale peaministrile andeks? No pigem on see, et oleks ta ise teinud Venemaaga otsest äri, siis see oleks olnud kahtlane, aga esiteks seda tegi tema mees. Teiseks, ta ei teinud otsest äri nii palju, kui ma eksi. Ühesõnaga, see on kõik natukene üle paisutatud. Just seda saab välja tuua, et siiski sanktsioone ei liikunud. Kokkuvõttes oli kõik hästi. Teoreetiliselt tuleks seadusandlus üle vaadata, aga muidu... Do you think she should have stepped back or not? You know, it's a kind of hard question because if she should step back, then we should admit that she had some response for the actions of her husband, but she's not her husband. If it will be considered that she know about it, that she is involved in this all, then yeah, she should step back. But if that happened without her knowing, then I think that's not of her fault or response. Okay, but do you think it damaged the Estonia's image as the advocator for embargo towards Russia? I'm not so good in politics. Yeah, some damage done, but it's like children should not respond for the sins of their fathers. That's the same for the husband and wife. So if her husband is guilty, then he should respond for it, not her. Aga kas tema neid väljaütlemisi, mis ta praegu teeb, et täielikult tuleks kaubandussidemed Venemaaga lõpetada, ja kas neid saab sama tõsiselt enam võtta, kas neil on sama kaal kui enne seda skandaali? Ma arvan küll, võib-olla isegi on kaal suurem, sest tal on nüüd oma nii-öelda kogemus olemas, et saab öelda paremini veidi, äkki. Ma ei nõustu oma armsa sõbraga siin, et kindlasti ütleme, Eesti reputatsioon on siin saanud kannatada. Kindlasti neid ütlemisi on vähem võimalik võtta tõsiselt, aga tuleb leida lahendused, ma ei oska nüüd öelda, mis selleks võib olla. Okei, selge.